Bonjour à toutes et bonjour à tous, bienvenue sur la chaîne. Bienvenue également aux nouveaux abonnés, merci. Aujourd'hui, nous sommes à bord d'un superbe Beach Baron 58 et nous allons faire le tour de la Martinique. Et si la météo nous le permet, on essaiera de passer au-dessus du Chinois, le volcan qu'on voit au loin là-bas. Allez, on passe à l'intérieur pour la mise en route. Pré-roulage. X-Ray Sierra reçu, rappel au seuil de piste. X-Ray Sierra, seuil de piste prêt pour décoller.
reçu, autorisé décoller. Extrait Sierra, piste dégagée. Alors on va tout d'abord en direction de Lefrançois. Et après Lefrançois, de l'autre côté de la baie, le Robert.
passe la Trinité. Et on arrive sur Sainte-Marie. Alors c'est le chinois qu'on voit qui est à 1395 mètres, qui domine la Martinique.
Allez, on va redescendre sur Saint-Pierre maintenant. On arrive vers Bellefontaine et la cité Cheval Blanc. On voit sur la pointe Schoelcher et derrière dans l'anse Fort-de-France.
on se dirige vers les anses d'Arlay. passe la pointe du diamant. Suivi par la grande anse du diamant. Alors on a passé la grande pointe et la pointe pimentée. On arrive aux Trois-Rivières là. Et on va passer la pointe Philippot.
Viguier. Et la pointe bourgeoise. Fond de Lens, c'est la commune de Le Marin. Nous on arrive sur Sainte-Anne. Et sur le lac des Salines. Alors on va passer Lens Trébeau. La baie des Anglais sur la gauche. Et la pointe Pomme. Alors la pointe de l'étang et Cap Ferré. La pointe Marie-Catherine. Et on va arriver sur le Vauclin.
après le Vauclin, on retrouve Saint-François. X-Ray Sierra, on approche de vos installations. X-Ray Sierra reçu, approche par la 10 en main gauche.
Et bien voilà, chers amis, pour cette étape qui nous a fait faire le tour de la Martinique. Et comme d'habitude, je vous dis à bientôt pour de nouvelles aventures.